hage tabuk chini Tripura Tiprasa bai Tiprasa party no tuye walale tonglai bulai tonglai nukna party office hoglai bulai tanlai bumrlai hage tabuk norok jotono saimano tabuk bisi ketal phaige ke election ngnai TTADC under 2026 o hage amuni bagise tabuk ni simise Tiprasa ronga kai walai lainani bulai lainani nungse kotor angse kotor hai hinai tabuk Tiprasa rok nglai jakhaje development ni bagi ke kebo kok saya je bongni samung chongjang montri rong bora amo khlanyani amo nga ke borok care se khaya haje hage bum slamnani minister tutinyo angse bumruwo hairuwo nei salanyane amte simse manai tong hajin Tiprasa rok hage kaisa minister montri chongjak bonga ke amte party ni tui samung khlayowe joto lokuni baginyo samung khlainen nango hake amtui je minister montri chongjak ro amte party ni tuiyei bo samung hamiano tebo ti sawoi hake video no borok no bum marikha hai hini sawoi amo minister rong ni kun phano kok gre haji amo kubi kok sanan thang kai hake nung Tiprasa ni minister jak nung Tiprasa ni samung khlainen nangnai hake amte ke je walai suklai inglai tonglai kai tai Tiprasa dofa hake Tripura tai santi ma tongla khasi nung je sa party fan khadi tobo nung Tiprasa ni bage hamkrai ni bage nung montri songja agi nung Tiprasa joto no nung bokasak phanang tung kormo phanang tung bono nung ani no ni wanchuge samung khlanya ni nangnai India ni constituency ni motabek nung minister nga ke nung party kaisa ni bage minister ya nung joto lokuni bage ni minister age nung birudi kok sanaka Bangladeshi illegal immigrant je raja sayate ke fight tongne rong borno sadi tebo protect khladi ni dofani bage ni je lukurong ni bage hake nung Tiprasa ni thani se Tiprasa teba amti ke nangra ni kok sawi tong sibule amo hake nora ang saboni bage kok sawi tong amo bujima khana bakso busu Tiprasa ro hake joshino amo ba amti ke sawi tong kai bina amo ka hamda na hamianor komeni bisinti ke sadi bo khoroksa minister bo khoroksa montri inge montri minister to bojo to ni baginyo hake kaisa party ni bagiya hake bo bahai ke amte hai samung khlai kya bo khuk bini khok bai thangna bo samani kwangma social media ni bisingti media ni bisingti norok khana kana hake amo kahamda hame norok community bisingti ke shahordi hake police proshashan tongu bong ni bisingti je o walai suglai inglai tonglai mini tabu kaisa party bai te kaisa party Tiprasa rong ni bisingo hake amo control khaimanga ke beleke sawo amo police proshashan ni samung je hake amte hake je bumslamo hake te khorsa bodol nam te montri minister rong no te khorsa nam te haike nosto khlanya bage amti amo chayable haise amo nung aini birodi se samung khlai toma haiklai haise hake a video hake je amte haje tabu unglai tonglai mani a je godna rong no gui kabangma social media wo sajak lai yanglai tonglai kabangma je leader tongnai robo kamini leader tongnai robo hake kabangma je Tiprasa loko tongnai robo kabangma social media wo amono ti je joli mung phunukjak hake te kaisa Bubagra yang notice no Thansa khlanya ni bage chesta khlai tongo kabangma Tiprasa rong ni je mantai soktai kabangma je Tiprasa rong ni problem rok amo Tiprasa rok simi Thansa ange saika ka central no khanajak yang mani notice rok joto milewoi kabangma bongni bo problem tong sini bo problem tongo haini bage joto milewoi Thansa khlai je saika ka a problem solve ngan hne Thansa ni bage chesta khlai tong Bubagra khayango hake ani khana Bubagra tini Facebook te kaisa post khlaimani je buduleni BPF tai Arunachal ni people party ajagani representative rok bai malai mani kabangma je bongni problem bai chini problem amo Thansa no mililayo ni samani Bubagra hake amoni bagai chung joto Thansa khlai ngnani bagai borok bai kok salai tonglayo ni Bubagra sawo bini Facebook post khlai hake chung Thansa bo ngna nango ni sawo Bubagra notice jok joto tomani bage male norok joton semon chini Tiprasa rok Thansa ngi bose kun phan manya tai tei bose chini Tiprasa rok tabok amte hai problem create khlai tongo leader rok se haje kabangma je government ha kai hapango tongi tongnai rok se Tiprasa amte hai khlaini bage chesta khlai tongo amo ang khulugi sanan nangya amo tui nong ni bakhani wansung mung bahai community bisinti ki saudi hake video na sa like ready tai share khladi joto Tiprasa ni thanino tai channel bo subscribe khadi noro amte hanyo video nai tongnani bagai hake Tiprasa rok Thansa tongna nango haje hambai klumka